Tilang banyak banget teman-teman, diserang tilang. Tilang banyak banget. Ah, tilang tuh di tower tuh. Tuh, di tower itu tilang. Ini burung tilang semua ini tuh. Cuma jauh. Serang tilang. Tilang, gua tilang.
Oke teman-teman, minta dukungannya aja lah. Diserang pasukan tilang ini. Tilang tuh, banyak banget tilang itu. Serang pasukan tilang. Oke, minta ilmunya aja. Susu nih cara ngakalin tilang nih, gimana nih? Pusing saya ini. Oke, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.